Uzaklardan bir misafirimiz var. Hindistan, Diyavent'ten, ulemalarından, Diyavent ulemasının önde gelenlerinden, dünyaca meşhur ilmi kelam ve akaid alimi, sevgili hocamız Mevlana İlyas Köhmen Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Tercüme için de Sinan Akdeniz hocamız geliyorlar bir kez daha. Buyursunlar efendim. İfhamu hazal emrel muhim. Atibba'ul badali zahiri hazal doktor. Atibba'ul badal al-kalb hiye doktor. Ve atibba'ul keyfiyatil kalb humuş eşşeyuhu tarika. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şimdi ilk olarak Mevlana İlyas Köhmen Beyefendi'yi icazet takdimi için huzurlarınıza arz ediyorum. Ve icazet alacak ilk talebelerimiz Habibullah Mecidov, Ahtem Şah Huşakov, Efdal Şah Huşakov, Muhammed Hamidov ve Yakupcan Babaev.